Assalamualaikum Pak Uday. Benarkah setiap insan yang lahir ke dunia ada qarinnya? Ustaz, apakah qarin itu Muslim atau kafir? Apakah tugasan qarin itu dan setelah insan itu mati, kemanakah pergi qarin itu? Mohon pencerahan Pak Uday. Terima kasih. Bagus pertanyaan saudara Anwar Khan dari Singapura. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, khasnya saudara Anwar Khan. Setahu Ustaz, berdasarkan ayat Quran dan hadis Nabi, pada diri setiap manusia ada 5 makhluk halus di sekitarnya. Ada 2 malaikat pencatat yang mencatat amal baik, amal buruk, yang selalu dinamakan dengan Raqib dan Atid. Ada pula yang menamakan Kiraman Katibin, yang penting tugasnya mencatat amal baik dan amal buruk. Dah 2. Kedua-duanya malaikat. Ada yang di depan dan di belakang. Mereka dipanggil dengan malaikat hafazah. Malaikatul hafazah. Malaikat yang akan menjaga kita, yang akan protect kita atas arahan Allah. Dah 4. Dan satu lagi dari kalangan jin. Makhluk halus yang kelima ini qarin namanya. Qarin namanya. Nabi SAW pernah buat statement, pada setiap manusia mesti ada qarin. Qarin maknanya syaitan pengiring. Kemana manusia ini pergi, dia akan bersama. Untuk menggoda manusia. Begitu Nabi sebut setiap manusia ada qarin, syaitan pengiring, lalu Siti Aisyah radhiyallahu anha bertanya, "Ya Rasulullah, apakah Tuan juga ada qarin?" Nabi jawab, "Na'am, aku juga ada qarin. Cuma berkat kasih sayang dan rahmat Allah padaku, qarinku telah memeluk Islam." Jin qarin tadi itu telah memeluk Islam. Jin dengan manusia kan sama. Diberi oleh Allah akal dan nafsu. Oleh sebab itu, kalau manusia ada Islam, ada kafir, jin juga ada Islam, ada kafir. Nah, qarin ini pada asalnya kafir, tapi berkat kasih sayang Allah, qarin yang mengiringi Nabi Muhammad telah memeluk Islam, sehingga dia tidak suruh Nabi kecuali yang baik-baik sahaja. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan nabi-nabi yang lain punya sifat maksum, tak pernah buat dosa. Sebab penghalang untuk buat dosa itu tak wujud. Adapun qarin di setiap kita, mereka masih kafir. Inilah yang selalu menggoda kita. Jadi bila ditanya setiap insan yang lahir ke dunia ada qarin, betul? Apakah qarin itu Muslim atau kafir? Ustaz dah jawab. Qarin para nabi saja yang sudah Islam, yang bukan bertaraf nabi, walaupun dia wali-wali Allah, dia punya qarinnya kafir. Apakah tugasan qarin itu menggoda manusia supaya masuk neraka, supaya jangan buat suruhan Allah, supaya langgar larangan Allah? Itu tugas qarin. Dan setelah insan itu mati, kemanakah perginya qarin itu? Qarin juga akan mati. Apakah dia mati bersama insan tersebut atau tidak, itu hanya ada di dalam ilmu Allah Azza wa Jalla.
tapi qarin pasti mati. Mohon pencerahan Pak Uday. Okey, itu satu. Yang kedua, Ustaz, masbuk itu sempat rukuk bersama imam. Tapi kalau kita rukuk sedikit, tiba-tiba imam berinsut ke iktidal. Maknanya imam naik dari rukuk. Makmum masih di posisi rukuk. Maka si masbuk itu pun iktidal bersama makmum. Adakah masbuk itu dapat rakaat bersama imam? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, Ustaz ada sebut di dalam buku Pedoman Salat. Sabda Nabi, Man adraka ruku' faqad adraka raka'ah. Siapa yang dapat rukuk bersama imam, maka dia dapat rakaat itu. Ukurannya rukuk. Bila dapat rukuk. Tetapi dalam hal ini, Imam Ahmad ibnu Hanbal, mazhab Hanbali, memberi satu panduan. Rukuk barulah dapat rakaat bila rukuk bersama imam dengan syarat. Kita dapat rukuk bersama imam sambil tumak ninah. Sambil tumak ninah. Oleh sebab itu, bila kata imam, bila imam rukuk, imam rukuk, lalu makmum di belakang pun rukuk. Begitu rukuk, imam iktidal. Begitu rukuk, imam yang di depan ni iktidal, tegak. Tak dapat rakaat. Dapat rakaat bila makmum yang rukuk itu dapat walau sekali membaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi atau subhana rabbiyal a'la. Oleh sebab itu, bila makmum rukuk, imam naik, maknanya dia tidak dapat, salatnya sah, tapi rukuknya itu tidak dikira sebagai dapat satu rakaat. Maknanya untuk rakaat itu dia perlu ganti nanti. Wallahu a'lam. Itu maksudnya. Ustaz cenderung pada pendapat ini. Itu sebabnya walaupun tidak ditanya, ada pendapat. Kalau awak tidak sempat baca Al-Fatihah, umpamanya, kata imam, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Ketika membaca wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, ayat terakhir surat Ad-Duha, kita baru Allahu Akbar. Kita baru takbir masbuk. Imam rukuk. Kita pun rukuk tanpa membaca Al-Fatihah. Atau baru baca Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, kita pun rukuk dan dapat iktidal. Maaf, dapat tumak ninah dalam rukuk. Tapi Al-Fatihah tidak habis. Ada dua pendapat. Pendapat yang pertama, dia tidak dapat rakaat. Sebab Nabi bersabda, La salata liman lam yaqra' bi fatihatil kitab. Tidak sah salat orang yang tidak baca Al-Fatihah. Kata mereka, pendapat yang pertama ini, karena tak dapat Fatihah.
ketika imam tadi sedang qiyam berdiri, maka dia rakaat tersebut tidak dapat, walaupun dia dapat tumakninah bersama imam ketika rukuk. Ini satu pandangan. Pandangan kedua kata dia tetap dapat berdasarkan hadis yang Ustaz bacakan tadi. Man adrakar rukuk faqad adrakar rakaah. Siapa yang dapat rukuk maka dia dapat rakaat itu. Allahu a'lam. Bila ada perbezaan pendapat, kita ambillah mana yang kita lebih yakin. Wallahu a'lam. Pertanyaan berikutnya. Ustaz, Assalamualaikum. Saya ingin bertanya, adakah wajar seorang imam masjid merangkap pengurus masjid mengumpamakan jemaah Muslim yang keluar berasak-asak selepas salat Jumaat sebagai kambing karena para jemaah tidak mengikuti SOP semasa wabak COVID ini? Perkataan beliau mengundang rasa tidak puas hati kepada yang mendengar semalam. Seusai salat Jumaat, apatah lagi ramai jemaah yang seangkatan usia bapa kita. Jazakallahu khairan, Ustaz. Apakah pengurusi merangkap imam itu bukan urusan Ustaz? Kalau dia diangkat sebagai pengurusi, pada masa yang sama bacaannya juga bagus, apa salahnya? Cuma biasanya pengurusi itu lain, imam itu lain. Mungkin itu lebih baik. Tapi yang jelas, pengurusi yang mengeluarkan kata-kata kepada jemaah yang bersesak-sesak selesai salat Jumaat, menyamakan mereka seperti kambing karena tidak ikut SOP, sangat dilarang. Tak pantas imam itu bercakap begitu. Apalagi yang bersesak-sesak itu terdiri dari orang-orang yang sudah lanjut usia, dikatakan kambing. Pengurusi seperti itu perlu ditukar. Sebab pengurusi tersebut bermakna punya perwatakan keras, tidak welcome terhadap kedatangan jamaah. Di mana letak kasih sayangnya? Orang-orang Kristian kasih sayang, welcome. Walaupun ajaran mereka itu sesat dan kufur, banyak orang tertarik dengan cara mereka bermuamalat sopan santun. Tapi mengapa kita? Sebab kita kena ingat, orang yang datang ke masjid itu adalah duyufullah. Maknanya tetamu-tetamu Allah. Kita samakan dengan kambing. Walau bangi macam mana pun, ucaplah dengan kata-kata yang sedikit lembut. Minta maaf ya, jangan bersesak. Kita sekarang dalam keadaan COVID-19, pandemik. Kita mesti jaga SOP, kita kena jaga jarak. Apa salahnya? Inilah sikap setengah-setengah pendakwah yang kadang-kadang bercakap terlalu kasar, walaupun yang disampaikannya itu Quran dan Sunnah. Orang akan menolak. Sebabnya sangat tidak wajar apabila orang yang ingin balik itu, apalagi Allah Subhanahu wa taala bila kita lihat pada ayat yang ke-10 dari surat Al-Jumu'ah. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah. Bila selesai saja salat Jumaat, hendaklah kamu bertebaran di atas muka bumi untuk mencari rezeki Allah, fadilat Allah. Selesai salat Jumaat, kita memang tak digalakkan duduk lama-lama di masjid. Bertebarlah. Cuma sempena COVID-19, kita perlu membuat sedikit peraturan sesuai dengan kehendak pemerintah, iaitu jaga jarak, pakai
tutup muka, ada sanitizer dan lain-lain, patuhi. Andai kata ada yang melanggar, boleh tegur sebab awak pengerusi, cuma cara menegur itu yang tak betul. Apakah sampai tetamu-tetamu Allah disamakan dengan kambing? Na'udzubillah. Mudah-mudahan jadi pengajaran bagi pengurusi-pengurusi yang lain. Assalamualaikum Pak Ustaz. Saya ingin bertanya tentang fadilat membaca surah Yasin. Selalunya bila membaca surah ini bersama-sama akan dimulakan dengan Al-Fatihah, Ayatul Kursi, selawat pada Nabi. Apakah jika membaca sendirian kita perlu buat perkara-perkara yang sama? Jika kita ingin membaca Yasin untuk orang yang sakit, tenat, yang berada di tempat yang jauh, bagaimana caranya Ustaz? Panduan yang datang dari Nabi SAW, tak ada urutan-urutan itu. Al-Fatihah, selawat, baca surat Yasin, doa. Urutan-urutan itu yang ada dari Nabi, agar doa lekas kabul, lakukanlah tawasul. Tawasul maknanya beberapa perkara yang kita lakukan sebelum berdoa agar doa kita lekas dikabulkan Allah. Itu makna tawasul. Tawasul yang disuruh atau yang dibenarkan oleh Islam ada 3 saja. Banyak sebut nama-nama Allah, Ya Hayyu, Ya Qayyum, Ya Razzaq, Ya Alim, Ya Latif. Baru kita minta. Ini namanya tawasul dengan menyebut nama-nama Allah. Yang kedua, tawasul dengan menyebut amal-amal saleh yang kita pernah lakukan dulunya. Umpamanya anak mau ikut SPM, si ibu pula yang selama ini tidak tinggal puasa sunat Senin Khamis, tidak tinggal tahajud witir, tidak tinggal membaca surat Al-Kahfi pada hari Jumaat. Jadi amalannya, sejak gadis lagi dah tutup aurat bila di khalayak ramai, dia boleh berkata, Ya Allah, sejak gadis lagi saya sudah tutup aurat di khalayak ramai. Sejak gadis lagi saya sudah mula mengamalkan membaca surat Al-Kahfi pada hari Jumaat. Sejak balik lagi, Ya Allah, saya sudah jadi amalan tetap puasa Senin Khamis kalau sedang saya tidak uzur. Ya Allah, menjadi amalan saya tetap tahajud witir walaupun hanya beberapa rakaat. Oleh sebab itu, kalaulah semua amalan saya itu Engkau terima, saya bertawasul dengan amal-amal saleh saya, kiranya Engkau kuatkanlah ingatan anak saya, berilah dia kemampuan supaya dapat menjawab semua soalan dengan baik sehingga dapat keputusan yang cemerlang. Tak mengapa, itu namanya tawasul dengan amal saleh. Termasuk juga sebelum berdoa kita baca Yasin, sebelum berdoa kita baca Al-Fatihah. Lalu kita katakan, Ya Allah, berkat surat Yasin yang saya baca, berkat surat Al-Kahfi yang saya baca, berkat selawat yang saya baca, kiranya Engkau murahkanlah rezeki saya. Boleh dalam agama, dan ini namanya tawasul dengan amal saleh. Dan satu lagi, bertawasul melalui doa orang yang masih hidup. Umpamanya ada orang yang ingin pergi umrah, umpamanya, minta doa, Ustaz tolong doa bersama jemaah agar perjalanan kami sekeluarga minggu depan akan pergi umrah.
Ini sebagai contoh. Ustaz tahu hari ini tidak dibenarkan. Ini andai kata contoh. Kalau Ustaz pun berdoa, jemaah lain pun mengaminkan, ini namanya tawasul melalui doa orang yang masih hidup. Tapi syaratnya orang tersebut masih hidup. Atas sebab itu, tak dibenarkan kita menyebut nama wali-wali yang telah meninggal dunia ketika berdoa. Salafus saleh tidak lakukan itu. Walaupun ada pandangan yang mengatakan boleh. Tapi Ustaz bila ditanya, tidak. Orang tersebut mesti masih hidup. Okey, itu jawaban Ustaz. Oleh sebab itu tidak ada ketentuan tersendiri dari Rasul. Cuma fahami sajalah. Secara berjamaah ke, kita baca secara sendirian ke, sebenarnya membaca sendirian itu adalah lebih baik. Oleh sebab itu kita tidak mendoakan seseorang yang jauh. Kita baca dulu surah Al-Fatihah, baca dulu surat Al-Mulk, apa-apa surah saja. Tidak pernah datang dari Nabi, mesti surah itu, tidak. Apalagi sebelum berdoa pula, kita menghadiahkan Al-Fatihah kepada Rasulullah dan para sahabat, itu tak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Berikutnya, Assalamualaikum Pak Ustaz. Izinkan saya tanya 2 soalan bagi seseorang yang baru hijrah ke manhaj salafi. Mohon nasihat Pak Ustaz. Pertama, apakah yang lebih utama bagi dia? Kadang-kadang rasa terlalu banyak yang perlu dibuat serentak. Contohnya, menuntut ilmu, membetulkan amalan-amalan diri, membimbing anak-anak, hingga menerbitkan rasa terbeban dan futur. Hadirin dan hadirat, urutan itu dah betul dah itu. Sebelum diamalkan untuk diri sendiri, mesti ada knowledge. Sebelum menyampaikan pada orang lain, mesti ada ilmu. Maknanya ilmu mesti didahulukan. Itu sebabnya ada satu formula dalam Islam diperkenalkan oleh ulama muktabar, al-ilmu muqaddamun 'alal qawli wal amal. Ilmu hendaklah didahulukan daripada bercakap dan beramal. Ustaz bila bercakap, ustaz tak ada ilmu, besar kemungkinan ustaz sesat dan menyesatkan orang lain. Ustaz sebelum beramal, ustaz mesti ada ilmu. Sebelum beramal, tidak beramal, mesti ikut cara Rasulullah. Belajarlah Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada istilah membebankan, tak ada. Jika yang dimaksudkan membebankan itu memberatkan. Allah berfirman pada ayat terakhir surat Al-Baqarah, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak memberatkan manusia kecuali apa yang mereka termampu. Fattaqullah mastata'tum. Dalam surat At-Taghabun, bertakwalah kamu kepada Allah apa yang kamu termampu. Al-Baqarah 184, yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul asr. Allah menginginkan kemudahan bagimu dan Allah tidak mau menyusahkan kamu. Dan belajar dalam Islam, ada satu kaedah dalam belajar dalam Islam, yaitu bitadrij. Tadrij maknanya step by step. Itu sebabnya Al-Quranul Karim tidak turun sekaligus 30 juzuk. Betul tak Quran diturun sesuai dengan keadaan masa itu, turun ayat, 3 ayat, 5 ayat, 2 ayat, 1 ayat. Itu memberi makna dalam menuntut ilmu hendaklah bermanhaj, yaitu step by step. Dahulukan mana yang lebih didahulukan. Oleh sebab itu, Ustaz menyarankan bila kita ikut manhaj, akidah nomor 1. Jangan tasawuf. Tasawuf itu kemudian. Yang kedua, ibadat kita kepada Allah.
akidah betul, ibadat. Baru kemudian muamalah. Pada masa yang sama, kita bersihkan hati kita. Itu sebabnya ada satu orang yang tanya pada Ustaz, Pak Ustaz, anak saya kurang sehat. Dia belajar. Dia sudah hafal Al-Quran dah belasan juzuk. Cuma dia sakit. Dia sakit. Sedangkan dia belajar selain hafazan juga akademik. Mana yang patut saya utamakan untuk anak saya? Saya sudah istikharah dah. Setelah sekian kali salat istikharah minta pilihan Allah untuk anak saya ini, mana yang sebaiknya? Apakah dia fokus kepada hafazan saja atau hafazan plus akademik? Tapi dia memang tak mampu. Dia sakit. Kemudian dia ceritakan bahawa yang dia mimpi, sebelah kanan ada orang yang mengajar murid-murid yang bisu Al-Quran. Yang sebelah kiri pula ada orang yang menawarkan emas yang besar lagi berat. Kepada saya, diperlihatkan oleh Allah. Apa firasat Ustaz sehubungan dengan salat istikharah saya minta pilihan Allah untuk anak saya? Dia minat Al-Quran, tapi in the same time dia juga sakit. Tak mau kita bebankan sangat pemikirannya. Ustaz jawab, menurut pandangan Ustaz atau firasat Ustaz, suruh anak fokus menghafal Quran saja, apalagi itu adalah minatnya. Apalagi yang puan lihat dalam mimpi itu yang sebelah kanan. Seseorang mengajar anak bisu membaca Quran. Sebelah kanan. Sebelah kiri pula emas. Dan Nabi suka kepada yang kanan-kanan. Yuhibbut tayammun. Tayammun ni dari kata yamin. Allah jelaskan dalam Al-Quran. Kamin, orang yang terima buku catat dan sebelah kanan tempat mereka syurga. Bila sebelah kiri pula tempat mereka neraka. Kanan. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, khairun nasi man ta'allama al-Quran wa 'allama. Sebaik-baik manusia ialah orang yang belajar Quran dan mengajarnya kepada orang lain. Ditambah pula Al-Quran ayat 82, Maryam ayat 57 menyebut Quran itu syifa. Syifa itu obat, penawar, apalagi anak sedang sakit. Sudah dia fokus kepada Al-Quran. Apalagi bila kita bawa kisah tentang Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu. Pada satu hari, seorang ayah mengadu kepada Umar, "Ya Amirul Mukminin, anak saya itu sangat nakal. Apa patut saya buat, ya Amirul Mukminin?" Lalu Umar bin Khattab berkata kepada orang tua tersebut, "Kamu balik sekarang dan esok datang lagi, bawa anakmu yang nakal itu." Begitu datang keesokan harinya, Umar hanya berkata kepada mereka dua beranak, "Wahai kamu, wahai ayah, selain kamu ada hak yang mesti ditunaikan oleh anak-anakmu, anakmu juga ada hak yang mesti kamu tunaikan sebagai ayah." Nah, mendengar itu,
Si anak bertanya, "Ya Amiral Mukminin, boleh saya tahu apakah hak anak yang mesti dilakukan oleh ayah?" Anak tersebut berani bertanya. Umar sahut, jawab pertanyaan si anak. Ada 3 kewajiban ayah terhadap anak. Ayyan taqiya ummah, dia mesti pilih isteri yang bakal menjadi ibu bagi anak-anaknya. Itu pertama. Sebagaimana sabda Nabi, tungkau mura'ah li arba, wanita dikawini atas 4 sebab. Karena hartanya, karena cantiknya, karena keturunannya, dan karena agamanya. Fazfar bidzatid din taribat yadak. Utamakan faktor agama, pasti kamu akan beruntung. Satu kewajiban laki-laki. Pilih isteri. Utamakan faktor agama. Utamakan. Kalau cantik, kalau kaya, lagi bagus. Kalau keturunan orang baik-baik, lagi bagus. Tapi jangan utamakan kecantikan, kekayaan, atau dia seorang bangsawan, bergelar ini, bergelar itu diutamakan, agama tak diutamakan, akan binasa. Itu cara memilih. Yang kedua, apabila kamu dapat anak, pasangan tadi bila dah kahwin, hendaklah beri nama ayyuhasin asma. Berilah nama anak dengan nama yang baik. Yang ketiga, kata Umar, ayyu'allimahul Quran. Anak hendaklah diajar dengan Al-Quran. Mendengar penjelasan itu, anak menjawab, "Ya Amirul Mukminin, 1 pun dari 3 itu ayah tidak lakukan. Ayah kahwin dengan Majusiyah, wanita penyembah api, Majusi. Yang kedua, setelah aku lahir, aku diberi nama Khuyala. Khuyala maknanya kumbang kelapa. Kelapa kan ada kumbang, itu dalam bahasa Arab itu Khuyala. Namaku Khuyala. Dan aku tidak diajar Al-Quran, ya Amirul Mukminin." Setelah mendapat penjelasan daripada si anak, dan itu diakui oleh si ayah, apa kata Nabi? Apa kata Umar kepada si ayah? "Engkau telah berbuat jahat terlebih dahulu terhadap anakmu, sebelum anakmu nakal kepada kamu." Ustaz hanya hendak sebut, salah satu daripada kewajiban orang tua, mengajar Quran anak sebelum akademik. Itu maksudnya. Wallahu alam. Walaupun ini tidak ditanya, dan Ustaz tidak menyebut pun siapa yang tanya ini, di suatu negeri ada yang tanya, Ustaz jawab macam itu. Mudah-mudahan mendapat pengajaran betapa pentingnya Al-Quran itu bagi kehidupan kita. Pertanyaan berikutnya, "Assalamualaikum Pak Ustaz. Saya membaca dalam buku Ustaz cara tepat menjawab soalan kubur. Terdapat disebut aliran ilmu kalam. Apa maksudnya Ustaz? Terima kasih." Di dalam buku baru Ustaz, cara tepat menjawab soalan kubur. Man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Jawabannya bukanlah, Ustaz sudah sebut dah. Setelah dijawab tepat, yang jawab itu adalah amalan. Lalu malaikat tanya lagi, dari mana jawaban itu semua kamu dapati? Lalu jawab orang beriman itu, aku baca Quran dan aku beriman pada Quran dan aku membenarkan Quran dalam kehidupan sehari-hari. Nah, yang ditanya bukan itu. Mudah-mudahan kita dapat baca buku ini. Ingat ya, pesanan Ustaz, semua ayat-ayat Quran dan hadis-hadis Nabi tentang jawaban tepat terhadap siapa Tuhanmu, siapa Nabimu, apa agamamu, bukan untuk dihafal, tapi untuk difahami dan bersikap dengan apa yang kita fahami.
Itu maksudnya Ustaz maksudkan ilmu mesti dahulu sebelum bersikap. Itulah nanti yang akan jawab di akhirat. Nah, yang ditanya ni ilmu kalam. Hadirin dan hadirat, ilmu kalam, kalam maknanya ucapan. Banyak bercakap. Lebih-lebih lagi tentang sifat-sifat Allah. Sebagaimana yang Ustaz telah maklumkan, bila kita bercakap atau belajar sifat atau nama Allah, 3 panduan yang perlu kita patuhi. Panduan pertama, Allah Maha Ghaib. Bila Allah Maha Ghaib, mampukah kita namakan dan sifati Allah? Tak mampu. Sebab tak nampak. Itu maknanya ghaib. Allah bukan ghaib saja, tapi Maha Ghaib. Tak mampu. Apalagi menurut keyakinan kita, mustahil kita melihat Allah di dunia ini. Kalaupun boleh melihat, itu nanti di akhirat dalam syurga. Allah Maha Ghaib. Panduan yang kedua, yang paling tahu tentang diri Allah, nama dan sifat adalah Allah sendiri. Yang punya diri. Implikasinya, segala yang Allah sebut tentang nama dan dirinya, sifatnya dalam Quran, kita wajib percaya sahaja. Yang ketiga, insan yang paling tahu tentang nama dan sifat Allah adalah Rasulullah. Sebab mereka terima wahyu. Nah, bila kita beriman seperti itu, Allah kata dia bersemayam. Katakan saja dia bersemayam. Sebab dia yang cakap dalam Al-Quran. Dan jangan tanya macam mana cara dia bersemayam. Sebab Allah tak serupa dengan makhluk. Selesai. Ilmu kalam. Nah, ilmu kalam mereka akan ulas. Jangan katakan Allah itu punya tangan. Jangan kata Allah itu punya wajah. Jangan kata Allah itu bersemayam. Itu bermakna Allah awak telah menyamakan Allah dengan makhluk. Sebabnya begini. Dah mula banyak cakap tentang Allah. Ini namanya ilmu kalam. Ilmu kalam ini dibenci oleh Imam Asy-Syafi'i. Sampai kata Imam Asy-Syafi'i, bila ada orang yang berwasiat menghadiahkan kitab-kitabnya untuk dijadikan rujukan orang-orang yang masih hidup, kata Imam Asy-Syafi'i, pilih kitab-kitab tersebut. Jika ada di dalam himpunan kitab itu membahas tentang ilmu kalam, seperti yang Ustaz sebut, keluarkan dia. Dia tidak termasuk barang yang diwasiatkan. Begitu sampai pandangan para ulama tak suka memperkatakan tentang sifat Allah ini terlalu menjelimat atau terlalu meluas. Percaya saja dengan apa yang Allah kata, apa saja yang Rasul kata, tanpa kita bertanyakan. Banyak bertanya, itu namanya ilmu kalam. Wallahu a'lam. Berikutnya, Pak Ustaz, Fadilat membaca. Okey. Pertama, ya. Oh ya. Jamaliyah Hanif, pertanyaannya Ustaz sudah jawab. Dari segi menuntut ilmu. Dari segi menuntut ilmu, yang mana lebih baik tumpu kepada satu atau dua guru secara istiqamah atau beberapa guru secara rambang ikut apa peluang belajar yang ada? Maaf, soalannya panjang. Mohon nasihat Ustaz. Kita banyak guru tidak ada salah. Tapi bukan semua yang guru cakap itu kita mesti amalkan. Orang yang ingin dapat hidayah, syaratnya itu disebut oleh Allah dalam surat Az-Zumar
ayat 17 dan 18. Sampaikan hai Muhammad berita gembira kepada hamba-hambaku yang suka mendengar. Lalu dia ikut mana yang lebih baik. Yang lebih baik di sini maknanya yang lebih kuat dalilnya. Merekalah orang yang akan dapat hidayah. Merekalah orang yang berfikiran waras. Dari situ saja kita digalakkan supaya banyak mendengar. Cuma dalam mengikut untuk diamalkan, bukan semua. Pilihlah. Kalau tidak tahu memilih, kita ada ustaz. Ustaz, saya berhadapan dengan dua pandangan ini. Mana Pak Ustaz yang lebih kuat? Nah, boleh minta pandangan. Lalu kita yakin, kita ikuti. Okey. Yang terakhir, apa hukum baca selawat pada keluarga Nabi dalam tahiyat awal? Apa hukum? Hadirin dan hadirat, membaca selawat memang sangat digalakkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Nabi mengajar umatnya cara berselawat. Ketika turun ayat 56. Ayat 56 dari surat Al-Ahzab. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikat bersalawat ke atas Nabi. Oleh sebab itu, hai orang-orang beriman, bersalawatlah dan beri salamlah pada Nabi. Ketika ayat itu turun, para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, kami disuruh bersalawat dan memberi salam kepada Tuhan. Tuhan telah ajar pada kami macam mana memberi salam kepada Tuhan. Assalamualaikum ayuhan Nabi. Wa kaifa nusalli alaik?" Macam mana cara kami bersalawat kepada Tuhan? Lalu Nabi ajar, "Qul, kamu ucap saja, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Ya Allah, berilah selawat ke atas Nabi Muhammad dan selawat ke atas keluarga Nabi Muhammad. Itu yang diajar oleh Nabi. Yang panjangnya dalam tahiyat, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Itu lagi bagus. Berdasarkan hadis riwayat Imam Muslim, ada lagi yang lebih bagus. Ini riwayat Bukhari dan Muslim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ini riwayat Bukhari dan Muslim. Hadis-hadis ini, salawat-salawat ini, Ustaz ada sebut di dalam pedoman salat ini. Ada 5, 6 ke atau 7 jenis selawat yang diajar oleh Nabi. Dan baca selawat itu mesti. Kalau tidak sah salat kita. Terutama pada tahiyat akhir. Ini yang dapat Ustaz sampaikan. Cuma ada satu pertanyaan melalui WhatsApp yang Ustaz tadi terima pada pagi hari. Tolong bersabar untuk dengar soalan dan jawabannya. Pak Ustaz, saya ada ibu berumur 75 tahun. 75. Macam umur Ustaz. Mengalami stroke. Ya, stroke. Mungkin minor agaknya. Sebab disebut setelah ini, Alhamdulillah, beliau boleh berjalan untuk gerak dalam rumah dan bercakap. Kurang ingat sebutan perkataan. Soalan saya, ibu saya mau pergi belajar mengaji Al-Quran di tempat saya belajar. Ini yang tanya ni anaknya. Ibu yang stroke tapi masih lagi boleh bergerak, ingin ikut saya belajar tempat saya belajar. Bukan dalam rumah tentunya. Soalan saya,
Adakah bersalah? Adakah berdosa jika saya tak bawa ibu saya bersama untuk mengaji Al-Quran? Karena memandang ibu yang sangat uzur keadaan untuk bergerak. Walau ibu saya itu dia boleh kuatkan dirinya bergerak, apa pandangan Pak Ustaz tentang perkara ini? Bagi Ustaz, kalau ibu ingin pergi ke night club, itu janganlah bawa tempat maksiat. Ibu nak pergi ke karaoke, janganlah bawa sebab itu maksiat. Ibu ada minat ndak belajar, ndak mendengar orang mengaji, mengapa tak bawa? Walaupun agak menyulitkan, kalau ada kemampuan pakailah wheelchair, kereta dorong. Kalau ada kereta apa lagi? Masukkan di dalam kereta. Mustahak, yang mustahak kepada penanya, senangkan hati ibu. Kalau itu yang dia senangkan, dan yang dia senangkan itu pula memang itu yang Allah suka, kelebihan Al-Quran ini untuk mensucikan jiwa. Kelebihan Al-Quran ini jangankan baca, dengar pun dapat pahala. Allah berfirman, "Idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Bila Quran dibaca, hendaklah kamu diam dan dengar. Mudah-mudahan kamu dicucuri rahmat. Ibu menginginkan itu. Sebaiknya kalau dah umur 75 tahun ni, jarang-jarang ibu mau berbuat demikian. Tolong usahakan, penuhi harapannya. Mudah-mudahan hatinya senang dan kita termasuk ke dalam anak yang telah berbuat ihsan kepada ibu bapa. Ingat, reda Allah sangat tergantung sampai di mana reda ibu bapamu pada kita. Murka Allah juga sangat tergantung sampai di mana murka mak bapak pada kita. Itu yang kita bimbangkan. Nah, karena yang tanya ini mohon pencerahan, Ustaz beri pencerahan macam itu. Buatlah, walaupun tidak setiap hari, tapi buatlah beberapa kali yang kita termampu. Wallahu a'lam. Sekali lagi, segala yang baik datangnya daripada Allah, segala kekurangan itu dari kekurangan Ustaz sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.